Soo, dit es veleicht een nieet Leet fa junt aula. Wie haben vondoag eemol jesungen, soo veleicht komen jie aula met. Un ekj wull daut ieescht veleicht noch nich mol oppstonen doonen toom Offering, oba veleicht es nich een Offering, soo wie aula oppstonen un wie soo sennen. Wie jesajcht, 16. It's not good to be in house of the Lord. It's too short for me. Kaust du daut hekja mie? Du vesteist daut goot? Okay. Dit hab ekj twee jedonen. Waut es mie nu? Sorry. It's all up. Oh. There you go, that's fine. Awesome, thank you. Es goot, daut emma Deena sent un waut de Leute sent, halpen, soo. It's good to be in the house of the Lord, sajcht Kjennich David. Dee sajcht: "Ekj well leewa een Dach en dän Harn sien Hus sennen aus 1000 Doag irjentwua wua." Soo wichtich wia am daut en Gott sien Hus sennen. Un soo saul daut uk fa ons sennen, nich? Ons saul daut uk soo wichtich sennen, en Gott sien Hus sennen. Un daut es. Ekj sie vondoag sea jesäajent worden, de gaunze Bootschoft, waut wie jehieet haben aun de Leeda. Wow, that was beautiful singing, music group, keep it up. Daut wia bloos sea scheen, sea fein. Daut es jrod soo aus wan wie ons aul sea jebangt haben, nich, en dise Jemeenschoft wada toop to sennen, nich, en dise, soone Jemeenschoft to haben aus vondoag. Wie kjennen toop sennen, un toop Gott lowen un priesen, un Leeda, un aunbäden un soo wieda, daut es wundavoll. Sea scheen. Un dan rät hee aun sien Wuat soo sea kloa, waut uk soo wichtich un soo scheen es. Dise Wäakj wia mie daut wichtich, Donnadach wia Himmelfoat. Un väle Menschen, dee doonen Himmelfoat nich aunerkjanen ooda doonen daut nich zelebrieren, soo aus wie daut doonen ooda soo. Eenjemol vejäten see soogoa meist krakjt, von wanea Himmelfoat es. Un dan mau eent hastich es et doa. Ekj wia sea jesäajent worden un mie wia de Schreft wichtich, daut de Menschen dan, ekj well hia een Poat väabrinjen von Himmelfoat ut Aposteljeschicht Kapitel 1, wua Jesus nom Himmel foaren deed. Un doa sent actually mearere Dinja, waut mie werkjlich wichtich wieren von de Schreft. Daut, ekj well een poa Varsch läsen, daut sajcht hia en Varsch 1, en mien ieeschtet Buak, leewa Theophilus, schreef ekj die aules, waut Jesus aunfunk to doonen un to lieren. Oba aun dän Dach, aus hee nom Himmel jenomen wort, aus hee siene Apostel, dee hee sikj jewält haud, derch dän Heiljen Jeist befolen haud, waut to doonen. Aus siene Lieden äwa wieren, stald hee sikj siene Mana väa, daut hee onen Twiewel wada läwd. Hee leet sikj 40 Doag von an seenen un räd to an von Dinja, dee toom Gottes Rikj jehieren. Daut wia mie wichtich, daut wie doaraun denkjen, ooda daut wie weeten, waut deed Jesus hia en dise 40 Doag, waut hee noch opp de Ieed wia. Wuarom fua hee nich fuaz dän Dach nom Himmel, wua hee oppjestonen wia? Ooda wuarom fua hee nich fuaz dän näakjsten Dach hia wajch? Weetst du, wie finjen daut hia, daut Jesus siene Nofolja, siene Jinja, dit noch nich gaunz krakjt hia aula kunnen vestonen. Doa wieren soo väl Dinja passieet, niee Dinja, waut see nich ea bejäajent hauden, niee Dinja, waut see nich ea jeseenen hauden. Un see wieren soo to sajen een bät langsom met daut aula toop to kjrieen, waut hia soo rajcht passieren deed. Jesus, dee äa Liera wia, opp dän see jehopt hauden, waut äa Kjennich wudd woaren hia, waut hia wudd een Kjennichrikj oppstalen un an wudd halpen von de Reema äa Jesaz loos to komen, soo. Dee kunnen daut nich soo leicht bejriepen, wuarom haben see dän faustjenomen? Wuarom haben see dän doot jemoakt? Dän wort beschuldicht un wort met Merda, met Sinda toop aum Kjriez aunjenoagelt. Un doot, waut soo onwieedich wia, wua see de schlajchtste Menschen deeden met kjwälen. Doa wort Jesus aunjenoagelt un sien Läwen jeef hee doa. Daut kunnen see aula nich soo rajcht vestonen. Un dan jinjen see mootloos doa wajch, jinjen mootloos wada trigj no de Oabeit, waut see ea hauden jehaut. Un aum dredden Dach, dan hieeden see, daut Jesus wia oppjestonen. Un dee randen doa nom Grauf un kjikjten, daut hee wia werkjlich oppjestonen. Daut wia aules nie fa an. Daut wia aules soo waut nich passieet wia. Daut wia aules eene Oppräajunk. Dee kunnen daut uk nich soo rajcht vestonen. Waut passieet hia? Waut es dit? Waut es hia jeworden? Un Jesus, met Respakjt un met Jeduld, wia met an toop hia. Hee bleef hia fa 40 Doag. Äwa eenen Moonat wia hee met de Jinja toop, jieda Dach. Un lieed an. Un lieed an. See hauden noch emma nich jenuach jelieet. Un dise dree Joa, waut see Jesus hauden nojefolcht. Un soo, nu deed hee noch eemol dise näakjste 40 Doag, lieed hee an besonda von waut? Von Dinja, dee toom Gottes Rikj jehieren. Hee wull secha moaken, daut wan hee hia wajch fua, daut de Jinja wudden weeten, om waut et jinkj. Daut de Jinja wudden weeten, waut dee sullen doonen, wiels hee sajcht daut hia wieda, daut jie woaren miene Zeijen sennen, fa waut hia passieet es, fa wäa ekj sie, wäa Gott es, Gott siene Leew, un daut woa jie nu von nu wieda vekjindjen. Oba een sea wichtjet Dinkj, waut wie hia seenen, es, wuarom leet hee sikj hia seenen? Daut sajcht hia, hee stald sikj siene Mana väa, aulsoo de Nofolja, daut hee onen Twiewel wada läwd. Dit sullen dee gaunz secha sennen. Un dit well wie vondoag uk gaunz secha sennen. Onen Twiewel, doa es kjeen Twiewel, Jesus läwd. Wie läsen de Schreft välmols, soo aus wan et eene Jeschicht es, soo aus wan et väl, väl Joaren trigj irjentwaut passieet es, un dan moak wie daut too un dan haben wie von vejäten. Oba wie kjennen doa nich von vejäten, daut Jesus läft vondoag. Un daut woat een grooten Unjascheet moaken aun ons Läwen, wan wie dit Wuat eendrachtich doa met ons nämen, doa to denkjen, Jesus es nich doot. Jesus, dee es doa, dee es em Himmel jefoaren, dee es doa aun de rajchte Haunt bie Gott, sajcht de Schreft, un dee hieet ons, wan wie am aunroopen doonen. Dee weet, waut wie doonen. Dee weet, woo ons daut jeit, dee weet, waut wie derchgonen doonen, dee es doa. Dee es doa. Un dee es bie ons. Un dee halpt ons, wan emma ons Help fälen deit. Dit es een Dinkj, waut wie nich wellen vejäten. Varsch 4 sajcht: Un aus hee met an toop wia, befool hee an, nich von Jerusalem wajch to gonen, oba to wachten, waut see doa kjrieen wudden, waut de Voda vesproaken haud, wuavon jie mie haben räden hieet, säd hee. Wiels Johanes deept met Wota, jie oba sellen om een poa Doag met dän Heiljen Jeist jedeept woaren. Un dit haud hee hia jesajcht. De Voda haud vesproaken, de Heilje Jeist woat rauf komen. Un see sullen nich Jerusalem veloten, bat de Heilje Jeist woat rauf komen, om een poa Doag, sajcht et hia. Un wie weeten, daut 40 Doag lota, dan kjeem de Heilje Jeist. Un soo, dit wia Jesus sea wichtich, daut de Jinja dit wudden foten kjennen, daut dit wudden bejriepen kjennen, daut ekj mott hia veloten, jie woaren hia bliewen, jie motten tus bliewen, oba ekj woa dän Heiljen Jeist schekjen, dee woat bie junt sennen. Un soo, dee kunnen daut hia noch nich soo rajcht aula toop kjrieen, noch nich soo rajcht aula vestonen, wiels fuaz no däm, waut hee dit jesajcht haud, kjikj mol, waut de Jinja dan sajen. Dan haud ekj eene gaunz interessaunte Froag, waut soo to sajen daut Jäajendeel wia von waut hee hia jesajcht haud. Daut sajcht ons, daut de Jinja kunnen daut noch nich soo rajcht vestonen. Un dise Froag es dit, un aus see sikj soo toop trafen, sajcht hia, fruagen see am: Har, woascht du Israel nu wada äa Kjennichrikj häastalen? Woascht du nu daut Kjennichrikj hia oppstalen? Soo aus wan dee, daut waut hee nu jrod jesajcht haud, goanich soo rajcht hauden to hoolen jekjräajen. Dan haben see dise Froag hia un Jesus hia wia oba met Jeduld beauntwuat de Jinja. Sajcht en Varsch 7, soo steit, hee säd to an: Daut es nich fa junt, de Tiet un Doag to weeten, dee de Voda sikj en siene Macht bestemt haft. That's it. Daut es de Auntwuat. Weetst du, von dee Froag, waut dee haben, daut Kjennichrikj oppstalen, un soo wieda, sajcht daut, en aundre Wieed, daut kjemmat junt nuscht. Daut jeit junt nu nuscht aun. Dit es nich wichtich fa junt to weeten, waut fa Dach ooda krakjt waut fa eene Tiet daut woat sennen. Fuaz no däm, sajcht Gott, sajcht Jesus: Oba een Dinkj sell jie weeten: Wan de Heilje Jeist äwa junt komen woat, woa jie Krauft kjrieen un jie woaren miene Zeijen sennen en Jerusalem un en gaunz Judäa un Samarien un en de gaunze Welt. Hee kjemt fuaz wada trigj no dän Heiljen Jeist. See, de Jinja haben dise Froag hia von daut Kjennichrikj oppstalen entweschen, oba hee well haben, ekj well waut haben, daut jie sellen weeten, de Heilje Jeist. Daut es sea, sea wichtich. Dee woat komen. Gott woat am schekjen. It reminds me a little bit of, wan wie, eenjemol, wan wie een Meeting haben, un jie woaren uk soo gonen, oba ekj sie lang Church Director jewast un Meeting aufjehoolen un hab doa een wichtjet Thema, dit well wie von räden, dit well wie derchoabeiden. Un dan opp eemol komen de Froagen opp, daut sent, wie nanen daut opp Enjlisch Rabbit Trails. Un dan jeit daut hia han, dan jeit daut doa han, dan jeit daut doa han, un dan hab wie eene haulwe Stund von veschiedne Dinja jenomen, waut nuscht met daut Thema to doonen haft. Un dan mott de Leida, waut de Meeting leit, dan mott hee wada trigj gonen, hey, kom mol trigj no Hus hia. Kjikj, dit es waut wie hia soo doonen derchnämen, okay? Lot de Hosenstäd een kjlien bät stonen un dan well wie wada no daut Thema. Daut es krakjt waut Jesus hia deed. De Jinja kjeemen met eene gaunz oppfaulende Froag, oba eene wichtje Froag. Oba dee haud nuscht met daut Thema to doonen von dän Heiljen Jeist. Un soo Jesus mott hia fuaz wada trigj gonen un sajcht: Wacht mol, oba de Heilje Jeist, dee woat äwa junt komen. Daut sell jie vestonen, daut sell jie weeten, because Jesus wist, daut hee wudd hia veloten. De Jinja, dee hauden noch emma en äa Kopp hia, daut Jesus woat aun daut Kjennichrikj oppstalen, daut woat ons Kjennich sennen, un woat aula goot gonen, nich? Nu jo, wie dochten, wie dooden ons Läwen nich, nu woat et bloos passieren. Nu woat hee bliewen. Un erkjanden daut nich, un sagen daut nich, daut Jesus wudd an hia nu, vondoag, veloten. Dee wudd hia veloten. Dee wudd nich bie an bliewen. Un dan sajcht hee, wan de Heilje Jeist woat opp junt komen, dee woat junt Krauft jäwen, un dan woa jie miene Zeijen sennen. Doawäajen wia et soo sea, sea wichtich, daut Jesus wull haben, daut see daut vestonen sullen, daut see sullen no Jerusalem gonen un nich von doa wajch gonen, waut de Heilje Jeist jekomen wia. Wiels see wieren nich reed, toom rutgonen siene Zeijen sennen onen dän Heiljen Jeist. Because de Heilje Jeist, dee wudd an de Krauft jäwen doatoo. Waut je, aun onse ieejne Krauft sent wie nich stoakj jenuach, om dän Jäajenstaunt, waut jäajen ons es, to gonen un siene Zeijen sennen, buta wan de Heilje Jeist de Krauft jäwen deit doatoo. Wie haben daut, wie kjennen daut aun Petrus seenen. Petrus, dee wia emma fuaz reed to räden, nich? Oba aus hee Jesus hia faustneem, waut deed Petrus? Dee vestuak sikj. Aus see am doch sagen, dan veluach hee, daut hee Jesus veleicht kjand, hee kjand dän nich mol, wiels hee haud Angst, waut see met am wudden doonen, wan hee daut säd, ooda wan dee wudden weeten, wäa hee wia. Oba waut passieed fuaz no däm, aus de Heilje Jeist jekomen wia? Dee jeef am Krauft un dan stunt hee opp ver dusende Menschen, ver de Leidasch, ver de Juden, waut Jesus jekjriezicht hauden, stunt hee opp un funk aun to prädjen un säd: "Dän Jesus, waut jie jekjriezicht haben, dee es oppjestonen. Dee läft vondoag." Dan haud hee Krauft. Wuarom? Wiels de Heilje Jeist wia en am, weetst du? De Schreft sajcht, wan wie ons bekjieren, wan wie ons sindjet Läwen loosloten un wie Jesus Christus aunnämen aus Herr un Heilaunt, dan kjemt de Heilje Jeist hia nenn. Un dan hab wie Krauft, siene Zeijen to sennen. Vondoag sent du un ekj, sent aula Jesus siene Zeijen, wua emma wie sent, bie onse Oabeit, wan wie rutfoaren, wua emma wie Menschen bejäajnen, wie sent Jesus siene Zeijen. Un wie sellen de Jeläajenheiten woanämen, waut Gott ons väastalen deit, wan doa eene Jeläajenheit kjemt, toom een Wuat metjäwen un Zeije sennen fa Jesus Christus. Wiels wie haben dän Heiljen Jeist, wie sent reed, daut to doonen. Nich wäajens onse Krauft, oba wäajens dän Heiljen Jeist siene Krauft. Hee sajcht, wie woaren de Zeijen sennen en de gaunze Welt. Dan sajcht hee wieda, un aus hee dit jesajcht haud, sagen see daut, hee ver an oppjehowen wort en eene Wolkj. dee neem am wajch, daut see am nich mea seenen kunnen. Soo aus hee dit ieescht jesajcht haud, von dän Heiljen Jeist, daut hee wudd komen un see wudden siene Zeijen sennen, dan kjeem doa eene Wolkj rauf. Un hee wia nich en een Uagenblekj wajch. Ekj stal mie väa, daut de Wolkj neem dän Oam un see wieren aula en dise Wolkj. Un bie eemol funk Jesus aun opptohäwen, funk aun opptohäwen un met de Wolkj toop. Un dan wort et hia unjen kloa un de Wolkj, dee hoof sikj opp langsom nom Himmel. Un Jesus wia doa en de Wolkj. Un see stunden un kjikjten am hinjaraun. Un see kjikjten am hinjaraun, bat see dän nich mea seenen kunnen. Hee wia wajch. See wullen daut aula nennämen, waut hia passieren deed. Un ekj jleew, de Heilje Jeist von doa wieda jeef an de Kloaheit un daut see daut vestonen kunnen, waut hia passieet wia. Daut sajcht hia, aus see am hinjaraun kjikjten, wäarent hee nom Himmel fua, stunden bie an twee Mana en witte Kjleeda. Wäa wieren daut? Ekj stal mie väa, daut wieren Gott siene Enjel, waut hee jeschekjt haud. Un de Enjel, dee säden to dise Jinja hia, jie Mana von Galiläa, wuarom sto jie hia un kjikjen nom Himmel? Un dit es waut sea wichtich, waut de Enjel hia sajen, doa nich bloos fa de Jinja dan, oba vondoag fa die un mie, sajen hia es dit. Dit es Jesus, dee von junt em Himmel nenjenomen wort, woat krakjt soo trigjkomen, aus jie am haben seenen nom Himmel foaren. Krakjt soo woat hee trigjkomen. Waut fa eene goode Bootschoft, waut fa eene Krauft, waut fa eene Macht hia bennen es, waut fa eene Hopninj, dee du un ekj vondoag haben, because daut noch es daut nich passieet. Jesus es noch nich trigjjekomen. See, wie läwen nu en de Tiet doatweschen, daut es aul een Deel Joaren vegonen, un Jesus es noch nich trigjjekomen, oba daut Vespräakjen, daut steit noch emma krakjt soo. Krakjt soo, aus jie dän haben seenen nom Himmel foaren, en de Wolkj, krakjt soo woat de Wolkj raufkomen un Jesus woat trigjkomen. Daut es de Rapture, daut es de Entrikjunk, daut es wan Jesus Christus woat komen, aul ons hia wajchholen von dise Welt. Un daut woat passieren. Dit es woarhauftich. Dit es nich eene Jeschicht. Dit es woarhauftich, daut woat passieren. Daut woat waut Nieet sennen, daut woat waut Freschet sennen. Oba ekj weet daut, daut wie daut aula woaren erfoaren. Nu, noch een sea wichtjet Dinkj, waut ekj doa seenen bie kaun, es daut Jesus wia hia 40 Joa opp Ieed un een Deel Menschen haben am jeseenen. Woo väl? Ekj hab eene Froag en daut Radioprogram, waut ekj doo. Miene Froag wia, woo väl Menschen sagen Jesus von dan aus hee oppstunt, bat hee nom Himmel fua? Wäa von junt wudd daut weeten? De Schreft, dee sajcht, daut doa wieren äwa 500 Stekj. Ieescht sagen de Apostel, de Jinja, de Nofolja, hia un doa bejäajent hee Menschen. Un dan sajcht hee, opp eene Städ wieren doa äwa 500 Breeda un Sestren toop, un dee sagen Jesus aula toojlikj. Soo, doa wieren äwa 500 Menschen. Weetst du waut? Waut mie wichtich es, es, wäa sach Jesus? Wäa sach Jesus? Daut es mie wichtich. Daut sajcht Breeda un Sestren. En däm Harn, en dän Gloowen sent du un ekj aula Breeda un Sestren, wiels wie dänselwjen Gloowen haben. Wäa sach dän? Breeda un Sestren. De Onjleewje, dee waut nich hauden aun Jesus jejleeft, dee haben Jesus never jeseenen, dise 40 Doag. Kjeena von de Onjleewje haft Jesus to seenen jekjräajen. Bloos de Breeda un de Sestren. Nu, stal ekj mie väa, wan Jesus woat trigjkomen, wäa woat Jesus seenen, wan hee woat trigjkomen, en dän Rapture? Wäa woat Jesus seenen en de Wolkj raufkomen? Bloos de Breeda un Sestren. De Welt woat Jesus nich seenen, oba dee woaren daut weeten, wiels dee woaren daut seenen, daut hia waut sea Grootet passieet es. Daut sajcht, daut twee Stekj woaren opp de Stap schaufen un es haustich woat eena wajch sennen. Twee Stekj woaren em Bad schlopen un es haustich woat eena wajch sennen. Weetst du, ekj hia gaunz kort, wan du, daut es een Jesaz, daut aun de Airplanes, wan doa sent emma twee Pilots, right? Daut es een Pilot un een Co-Pilot. Weetst du, daut ekj hia, waut daut sajen deit, daut de Rejierunk ooda de Kompanieen, de aunerkjanen daut, waut eent waut ekj Dach waut wichtich passieren. Daut es wan Jesus woat komen. Soo, doa haft eene Policy, un daut sajcht daut de Pilots kjennen nich beides dänselwjen Gloowen haben. Eent mott een Gleubja sennen un eent mott een Onjleubja sennen. Wuarom? Because wan de Jet woat fleajen, un doa hundade Menschen aun dän Jet bennen sent, un Jesus woat komen, un de Gleubja woat wajchjenomen woaren, wan daut de Pilot es, waut passieet dan met dän Jet? Dee kjemt drauf. Un de Menschen kjrieen aula doot. Soo, de Onjleubja woat nich metfoaren. Wäa woat dän Jet launden? De Onjleubja. Dee woat dän Jet nämen un dee woat dän Jet launden, daut de Menschen nich woaren dootgonen, waut doa bennen sent. Isn't that interesting? Menschen, dee aunerkjanen dit un jleewen daut oba nich. Met äare actions. Interessaunt. Hia es noch een goodet Dinkj, un daut es daut Jesus veleet hia nu. De Jinja haben sikj veleicht nu wada soo jefeelt, aus ieescht aus hee stoawen deed. See wieren veloten, see worden vefolcht, see jinjen trigj no äare Oabeit. Nu haft Jesus an hia wada veloten. Oba een goodet Dinkj es hia, daut Jesus leet an hia nich auleen. Jesus leet an nich auleen. Numma eent, muak hee secha, sajcht hee, daut onen Twiewel, ekj läw. Daut muak hee sikj secha. Ekj sie läwendich un ekj woa läwendich bliewen. Soo, daut es een sea grootet Vespräakjen, sea groote Macht, waut doa bennen es, daut de Jinja daut wisten. Tweedens, saj wie daut, daut Jesus, dee deit bäden fa ons. Jesus bät fa die un fa mie. Ekj wudd sajen, jieda Dach. Jesus sajcht doa daut to sienen Voda: Voda, ekj saj, ekj froag die, daut du nich dise Menschen aula woascht wajchnämen, oba dee du mie jejäft hast, oba daut du dee woascht bewoaren. Ekj bäd, daut du dee woascht bewoaren. Un dan sajcht hee nich bloos dise, oba uk aul dee, waut lota woaren jleewen derch dise Bootschoft. Un daut sent du un ekj. Wie haben nu 2000 Joa lota, haben wie dee Bootschoft jejleeft un aunjenomen, nu sent wie dee, fa dee Jesus vondoag noch bäden deit. Daut leet hee, hinjaleet hee an hia uk. Un dan hinjaleet hee an hia noch een Dinkj. Hee säd, en een poa Doag woat de Heilje Jeist komen un dee woat bie junt sennen. Un dee woat bie junt bliewen, soo lang aus de Welt es, ooda soo lang aus jie hia woaren sennen. Wie weeten, daut een Dach woat de Heilje Jeist wajchjenomen woaren. Wanea? Krakjt dan, wan Jesus woat komen, de Christen metnämen. Krakjt dan, wan de Entrikjunk, de Rapture woat passieren. Krakjt dän Dach, woat de Heilje Jeist nich mea sennen opp Ieed. Dan es dee wajch. Because dee es hia bloos wäajen die un mie. Toom ons Krauft jäwen, toom ons Leidunk jäwen, toom ons treesten. De Schreft sajcht, daut de Heilje Jeist es een Treesta. Un daut es, waut ons fält, daut fält ons. Ons fält een Treesta. Aus ekj doaräwa denkjen deed, waut fält ons en dise Doag? Ekj kom jeweenlich ver Gott un ekj froag Gott, waut west du haben, waut ekj saul väabrinjen? Waut fa een Wuat fält ons vondoag? Un Gott, dee leid mie hia fuaz opp dise Jedanken, nu aun dise Tiet, wua wie haben latste poa Moonat derchjeläft, waut gaunz aundasch wia aus jeweenlich. Gaunz aundasch hab wie ons vehoolen, Dinja passieeden, waut wie nich wisten, waut passieren wudden, un daut kjeem hastich. Krakjt soo aus fa de Jinja doa, wia dit uk fa ons wada waut Nieet. Menschen haben Oabeit veloaren, Jeschafte sent toojegonen, bankrott jegonen. Menschen sent krank jeworden, aundre sent jestorwen. Un daut es passieet. Un wie seenen, wie sagen daut, wie hieren daut. Un waut passieet dan met ons? Hab wie bie ons de Forcht erfoaren, waut en ons es nenjekomen, daut wie ons haben jeängst, daut wie ons froagen, na, waut woat nu passieren? Waut woat et nu jäwen? Oba dan sach ekj daut, daut ons fält Vetruen opp Jesus. De Gloowen jestoakjt, mott jestoakjt woaren. Un daut Vetruen, daut Gott uk woat leiden, daut es waut ons fält. Ons fält frie to moaken von dise Angst, waut wie haben jehaut. Un veleicht es de Angst waut veloten, veleicht sent wie aul een bät soo jewant jeworden, Dinja sent aul bäta jeworden, veleicht haben wie daut aul von vehia. Oba ekj sie mie secha, doa sent väl Menschen jewast, waut doa haben Angst jehaut. Woo woa ekj miene Famielje nu feeden? Eenje haft daut dolla jefecht aus aundre. Un dan sach ekj noch een Dinkj, wua ons fält frie von to moaken, un daut es von Sorjen un Mootloosichkjeit. Ekj weet, daut eenje von ons haben aunjefongen Sorjen to jehaut. Wie haben jesorcht, woo woa wie met dit doonen, woo woa wie dit doonen, woo woa wie daut schaufen un woo woa wie wieda komen un waut sell wie met dit un soo wieda. Un dan mott wie emma erkjanen, daut wie kjennen met de Situation veleicht nuscht doonen. Soo, wuarom woa ekj mie schwoa moaken doamet? Ekj woa daut no däm brinjen, dee doa waut kaun met doonen. Un daut es de Aulmajchtja. Dee kaun waut met doonen. Un ekj weet daut, daut soone von ons veleicht sent mootloos jeworden. Daut Jeschaft deit veleicht nich mea goot. Ennom es weinja. Kjennen wie Jemeenschoft haben met aundre. Wie kjennen ons goanich soo rajcht mol utspräakjen, woo ekj mie feelen doo, un dan fangt de Moot aun to vesinkjen. Un daut es, wua ons Troost fält, nich? Weetst du, waut deit Angst, wan wie doaraun denkjen, wan wie ons grulen, dan waut deit? De Nerven hoolen toop, de Jedanken schaufen nich mea rajcht. Daut moakt ons kraftloos. De Krauft, dee jeit wajch. Ekj hab nich mea Krauft. Daut moakt ons halploos. Daut moakt ons halploos om aundre halpen, waut de Help fälen deit. See, wan ekj mie selfst nich halpen kaun, kaun ekj dän Näakjsten uk nich halpen. 'Cause ekj hab kjeene Krauft doatoo. Un soo, wäa haft dan Krauft, wan wie kraftloos woaren? De Fient. De Fient, dee well de Krauft haben, om ons en dise Situation aunjriepen. Oba Gott es dee, waut ons ruthalpen kaun. Wie bejäajnen, wie haben dit Läwen aul bejäajent, oba en Durango, aus de Drug Dealers doa soo aunfangen deeden, daut wia de domme Situation, wua wie dan läwen deeden. I mean, doa wort eena jekidnapt, eene Wäakj wieda wort de aundra jekidnapt, un jeweenlich eena de Wäakj, von eenjemol twee Stekj de Wäakj worden jekidnapt. Väle Dietsche, uk väle Einheimische. Un eena luat bloos, nu haben see dän trigjjebrocht, haben soo un soo väl Millionen jejäft, dee haben dän trigjjebrocht, oba woaren see de Näakjste? Un wäa woat de Näakjsta sennen? Wäm woaren see de Näakjste metnämen? Because dee hauden eene List un dee fuaren rom en de Kolonie un dee pekjten sikj ut, wäm see wullen metnämen. Daut wia eene schlajchte Situation. Wie kjeemen toop aus Kjoakj un wie deeden bäden. Wiels Menschen hauden Angst. Wie hauden Angst. Wäa woat de Näakjsta sennen? Oba woo woat et gonen? Kjeena kaun met dise Situation waut doonen. Wie kunnen nich daut Phone opphäwen un 911 dialen. Because 911 wia involved met de drug dealers. Wie hauden kjeene Numma, waut wie aunroopen kunnen. Gott siene Numma wia de eensje Numma, waut wie hauden toom aunroopen. Halp ons. Bewoa ons, dit es de eensje Wajch. Een Dach wia ekj opp de Oabeit. Un daut wia gaunz interessaunt, daut wan ekj wajchfoa no de Oabeit, ekj wist kjeenmol, aus ekj wudd jäajen Owent no Hus komen, no miene Famielje. Wia kjeene Sechaheit. Wiels de Onsechaheit wia aulawäajen rom ons. Oba wie musten schaufen, daut wie kunnen vedeenen. Een Dach foon mien Brooda mie, medden aum Dach hia von Guymon, Oklahoma, un dee wudd mie never aum Äwadach fonen. Dee, wan dee mie fonen wudd, dee wudd utgangs Owent, wan ekj met de Oabeit aufjeoabeit, dee wudd mie fonen. Medden Äwadach foon mie un säd: "Waut es?" Säd ekj: "Schauf hia." "Wua best?" Säd ekj dan, wua ekj wia. Okay. Sent nich soo väl un dan hangt opp un dan woat ekj, waut en de Welt haft dit to bedieden? Waut funk dee? Un ekj docht äwa no un boolt funk miene Fru mie un säd: "Wua best? Waut es?" Säd ekj: "Sie bie de Oabeit." Dän Owent, aus ekj tus wia, dan wort ekj en, doa jinkj een Rumor rom, daut dee hauden mie jekidnapt. Somewhere haud irjentwäa eene Jeschicht aunjefongen to vetalen, daut ekj wia jekidnapt, nu wullen dee aula weeten, aus daut soo wia. En soone Situation, daut wie läwen. Soo een Dach wia ekj enne Schmäd, ekj haud eene elektrische Schmäd, nich eene elektrische Schmäd, wua wie kjnakjen doonen, oba ekj deed elektrische Dinja fixen, daut es waut ekj meen. Un ekj wull schaufen, oba de Angst en mie, de Onsechaheit, de Mootlosigkeit, dee leet mie nich schaufen. Ekj haud daut Dinkj doa un wull daut fixen un ekj funk aun un dan hia buten wia, waut wia, wia Noise, wort wada jeschoten. Un kjeem ekj wada trigj nenn un wia ekj wada schaufen un dan rebachlen doa eene gaunze Rieej Soldotentrucks verbie un ekj wist, doa jinkj waut aun, daut wia waut Schlajchtet. Ekj kunn nich konzentrieren aun miene Oabeit. Ekj kunn nich konzentrieren aun miene Oabeit. Ekj fua jieda Owent no Hus un wundad, waut hab ekj vondoag jedonen? Ekj hab nuscht jedonen. Because ekj dreid doa enne Rund un ekj wia nerwees. En soone Situation to läwen es nich goot. Un ekj weet daut, daut väle von ons en dise latste poa Moonat uk han en een bät von soone Situation es dit jeläft. Waut woat et doonen? Waut woat et jäwen? Oba dan hast du de goode Hopninj, daut Gott es doa. Ekj laus disen Artikel hia, dise Wäakj, daut sajcht von 4, sajcht et dit. If we put our faith in God's steadfast, unfailing love, God will free us from all fear. Then you will walk on your way securely, and your foot will not stumble. If you lie down, you will not be afraid. When you lie down, your sleep will be sweet. Wan wie aun Gott sienen fausten Grunt un de sechre Leew ons woaren fausthoolen, dan sent wie secha, dan go wie secha. Dan kjenn wie schlopen gonen onen Angst. Dan woa wie scheen schlopen. Weet jie, ekj wia en de Bootschoft latst von David Jeremiah. David Jeremiah, dee deed väl Bootschoften brinjen von de End Times. Un daut es eejentlich een bät scary, Openboarunk un soo wieda. Dan sajcht hee dit, Openboarunk läsen es een sea feinet Buak, een sea wichtjet Buak. Jie sellen daut aula läsen. Oba, sajcht hee, läst daut nich bloos ver dem Schlopen gonen. Daut es nich sea jesunt. Wuarom? Wiels wan wie schlopen gonen, dan es doa de Tendenz, daut wie ons ea wudden grulen aus aum Äwadach. Wäajen Dinja. Soo, daut sajcht hia, wan wie ons opp Gott woaren sea gaunz faust veloten, opp siene groote Leew, dee ons to ons haft, un de Krauft, dee ons bewoaren deit, sajcht hee, dan woa wie schlopen gonen kjennen, onen Forcht, dan woa wie scheen schlopen. Noch een Dinkj, waut ekj funk. Woo väl mol hab wie jeseenen, daut et doa sajcht: "Fear not." Hab nich Angst. De Enjel kjeem no Maria un dee grult sikj. Daut wia waut Nieet, daut wia waut Framdet. Dan sajcht de Enjel: "Grul die nich." De Hoads, dee wieren opp de Stap. Un daut wort Dach medden en de Nacht doa. Un dan grulden dee sikj un de Enjel säd: "Grul die nich. Hab nich Angst." Fear not. Woo väl mol es daut Wuat en de Bibel jeschräwen? 365 mol. Waut sajcht ons daut? 365 Doag sent en een Joa. Soo, jieda Dach sajcht Gott to ons: "Hab nich Angst." Oba wie vejäten doavon, dan hab wie veleicht doch waut Angst. Jesaja Kapitel 43, Varsch 1 sajcht oba doch, nu sajcht de Har, dee äwa Jakob siene Nokomen jemoakt haft, dee siene Nokomen jemoakt haft, aus dee äwa Israel daut Jeschekj jejäft haft. Ekj enjst junt nich, wiels ekj woa junt raden. Ekj roop junt bie Nomen, jie jehieren mie aun. Fercht junt nich. Ekj sie de Har, jun Gott. Ekj hab junt jeroopt bie Nomen. Wie sent special. Gott weet aun jieda eenen von ons aules aun, jieda Detail. Dee weet soogoa, woo väl Hoa ekj oppem Kopp hab un wanea ekj wada eenen veloaren hab, waut nu Ieed felt. Gott weet daut. Wie sent special. Un hee sajcht: Ekj sie de Har, hab nich Angst. Ekj woa die nich veloten, ekj sie dee, waut die raden deit. Psalm 23, Varsch 4 sajcht: Un wan ekj uk derch een diestret Tol go, fercht ekj kjeen Onjlekj, wiels du best bie mie, dien Stock un diene Stat treesten mie. Un soo steit hia, wie vondoag uk sajen, de Heilje Jeist es met ons un dee treest ons. Hee es doa. Soo, wie motten frie woaren von Forcht, wie motten frie woaren von Sorjen, von Mootloosichkjeit. Un de Schreft es gaunz voll von Troost un Wieed, waut ons halpen doonen. Ekj mott väl von daut utstrakjen, because daut es too väl dan, waut aun een Morjen jeit väa to brinjen, un aun de Welt, wua hia waut Tiet gonen, un kaun dan bloos soo un soo väl met doonen. Filippa 4, Varsch 6 un 7 sajcht: Sorjt junt om nuscht, lot Gott met Bäden un Pochen un Dankscheen sennen, aules weeten, waut junt fält. Sorjt om nuscht. Daut hieet sikj scheen, nich? Frie von Sorjen. Sorjt junt om nuscht, wiels, waut sajcht et? Met Bäden, Pochen un Dankscheen sennen. Lot Gott weeten aules, waut junt fält. Aules, waut junt fält. Waut emma et es, lot Gott daut weeten. Even though Gott weet daut aul. Lot am weeten, anyway weeten. Dan sajcht hee, daut Gott sien Fräd, dee wiet äwa aules jeit, waut Menschen vestonen kjennen, woat june Hoaten un Jedanken en Christus Jesus bewoaren. En Matäus hab ekj een grootet Spruch, oba ekj wull hia een Stekj von daut nich läsen, oba een Varsch, waut ekj läsen, sajcht en Varsch 25: Doawäajen saj ekj junt, moakt junt nich Sorjen om jun Läwen, äwa waut jie äten un drinkjen sellen, uk nich om june Kjleeda, waut jie auntrakjen sellen. Es daut Läwen nich mea aus Äten un de Kjleeda mea aus, ooda es de Kjarpa nich mea aus de Kjleeda? Soo, wie sellen ons nich Sorjen moaken äwa waut wie morjen äten, waut wie ons auntrakjen. Weet jie wuarom? Wiels Gott, dee weet daut, daut wie daut aula brucken. Daut sajcht en Varsch 32: Daut sent aules Sorjen, dee de Velkja sikj moaken. Okay? Wie sent ut een Jestaut von de Velkja. De Velkja, daut meent, dee waut nich aun am jleewen, dee waut nich opp am vetruen doonen. Sajcht, dit sent soone Sorjen, aus de Velkja sikj moaken. Oba, sajcht hee, oba jun Voda em Himmel weet, daut jie daut aules brucken doonen. Soo, Gott weet daut, daut wie daut aula brucken doonen. Waut meent daut? Daut Gott woat vesorjen fa ons. Daut es, wua wie nich brucken Sorjen äwa. Gott woat vesorjen. Daut wie, sajcht hia, oba sieekjt daut ieeschte no Gott sien Rikj un no siene Jerajchtichkjeit, dan woa jie daut aundre uk aula kjrieen. Soo, wan wie no Gott siene Jerajchtichkjeit daut ieeschte sieekjen woaren, daut wia mie wichtich, dee aun, dan woa jie aul daut aundre kjrieen, waut junt fälen deit. Oba wan wie nich no siene Jerajchtichkjeit daut ieeschte trachten, waut dan? Daut es waut hee sajen deit. Soo, de latste Punkt es Troost. Ons fält Troost von Gott. De Heilje Jeist es de Treesta. Dee treest ons en de schwoare Tieden, en de schwierige Dinja, waut ver ons sent un wie nich mea weeten, waut sell wie doamet doonen, woo woat daut woaren, woo woat daut sennen. Hee es de Treesta, dee ons treesten. Krakjt soo aus eene Mame daut kjliene Kjint treesten deit, wan see sikj haft jestat, ooda wan see Angst haft fa daut Diestre, waut emma daut mucht sennen. De Mame, dee kaun met hugging un met waut sajen to dän, dan schlapt dee ruhich en, because de Mame haft dee jetreest. Daut es bäta aus Medizin. Daut werkjt fuaz. Soo, de Heilje Jeist, dee es ons Treesta. Dee treest ons Hey, wan et doa diesta sitt, kjikj no mie. Ekj sie hia, ekj well die halpen. Ekj weet aun de Situation, ekj hab de Kontroll äwa, ekj hab de Krauft äwa. Vetru mie. Ekj well die halpen. Reema 8, Varsch 35 sajcht: Waut kaun ons daut wajchnämen, daut Christus ons goot es? Soo Lieden ooda Angst ooda Vefoljunk ooda Hunga ooda Oamoot ooda Jefoa ooda daut Schwieet? Waut kaun ons trannen von Gott siene groote Leew? Hee es bie ons. 5. Mose 31, Varsch 8 sajcht dit: De Har selfst jeit ver junt. Hee woat met die sennen un die nich em Stich loten ooda von die wajchgonen. Lot die nich enjsten ooda dän Moot vescharen, sajcht et hia. Soo, Gott woat die nich em Stich loten. Dän Utspruch haben wie eejentlich nich. Dee woat die doa nich loten en dise Situation. Hee woat die doa rut halpen. Hee woat doa nich wajchgonen. Hee woat doa sennen, bie die, hee woat doa bliewen. Lot die nich enjsten, lot dien Moot nich vesinkjen, nich en de Schoo nenscharen, soo aus wie dan sajen. No, wie woaren mootich bliewen. Because Gott es bie ons, hee woat ons halpen, de Heilje Jeist, dee jeft ons Krauft, hee treest ons. Reema 15, Varsch 13, ekj bloos noch een poa Varsch met, un ekj weet nich krakjt, woo väl Tiet ekj hia hab. Klock es noch lang nich 12, et sent noch 40 Minuten han, so probably es noch schauf, nä? But anyway, Reema 15, Varsch 13 sajcht: Mucht de Gott, von däm aule Hopninj kjemt, junt derch jun Gloowen aun am voll opp Freid un Fräd schenkjen. De Gott, von wua aule Hopninj kjemt. Soo, hab wie Hopninj? Daut kjemt von Gott. Because de Fient woat ons kjeene Hopninj jäwen. Un wan hee deit, daut es eene faulsche Hopninj, waut boolt woat toopfaulen. Gott haft de Hopninj fa ons. Un dan sajcht et hia, lot die, ekj well disen Varsch noch eemol läsen: Mucht de Gott, von däm aule Hopninj kjemt, junt derch jun Gloowen aun am voll opp Freid un Fräd schenkjen, daut june Hopninj derch dän Heiljen Jeist siene Krauft en junt wausen mucht. Sien Jebäd es daut, daut dise Hopninj, waut von Gott kjemt, daut dee en ons woat wausen. See, dise Hopninj kjemt nich bloos en certain sizes. Hia es een bät Hopninj fa die, hia es een fa die, hia es, no. Dise Hopninj kjemt soo aus de Sanftkuarn. Daut es mau een kjlienet Flakj. Oba wan dee wausen woat, wan dee woat jewässat woaren, dan woat et wausen, dan woat et wausen, un dan woat de Hopninj emma jrata un emma jrata, un de Hopninj woat soo groot, daut wie boolt nich de Sorjen un de Mootloosichkjeit seenen. Because de Hopninj, waut wie haben en Christus, woat soo toonämen un wausen. Josua 1 Varsch 9, daut Varsch es veleicht gaunz bekaunt fa ons aule, sajcht: Horch, ekj hab die jesajcht, daut du mootich un entschloten best. Daut es, waut Gott well haben. Wie sellen mootich sennen. Un entschloten, faustjeschloten, daut meent, wie haben ons Mind up jemoakt, wie sent mootich. Wiels Gott es, woo sajcht hee, hee haft kjeene Angst, sajcht hee, un lot die von nuscht erschrakjen, wiels ekj, de Har, dien Gott, bliew bie die, bie aules, waut du doonen woascht. Du weetst, ekj, de Har, dien Gott, woa bie die bliewen. Un aules, waut du doonen deist. Soo lot die nich enjsten, lot dien Moot nich läach komen, bliew mootich, väarenwajch. Un dan well ekj noch een Varsch met en 2. Korinta Kapitel 1 Varsch 3, actually, et sent twee Varsch, et sent Varsch 3 un 4. Ekj low Gott, dän Voda von onsen Harn Jesus Christus. Hee es een Voda, dee sikj erboarmt, un een Gott, dee onen Enj treesten deit. Gott es een Gott, dee onen Enj treesten deit. Wie brucken nich Angst haben, daut sien Troost bie ons woat aula woaren. Ons Troost, dee woat doch mol aula. Wie weeten eenjemol veleicht nich gaunz, nä, waut woa ekj nu noch sajen, woo woa ekj dän Näakjsten nu noch treesten? Oba Gott sien Troost woat kjeenmol aula woaren. Weetst du, wan wie Troost haben, wan wie mootich sent, wan wie kraftvoll sent, Dan kjenn wie dän Näakjsten halpen, oba wan wie en Angst läwen doonen, en Mootloosichkjeit läwen, dan sent wie schwak, dan kjenn wie ons selfst nich verwoats brinjen, un woo kjenn wie dan noch dän Näakjsten halpen, waut uk mootloos es? Kjenn wie nich. Soo, wan wie onse Krauft finjen, onsen Troost finjen aun Gott, soo daut wie dän Näakjsten uk kjennen halpen, daut wie dän Näakjsten uk kjennen treesten, un daut hee kaun verwoats gonen. Hee erboarmt sikj un treest ons onen Enj. Hee treest ons en aul onse Trubbels. Soo kjenn wie aundre en äare Trubbels uk treesten. Wie treesten an met dänselwjen Troost, dän wie von Gott jekjräajen haben. Soo Gott treest mie, met dänselwjen Troost kaun ekj dän Näakjsten treesten. Un ons fält daut, daut wie eena dän aundren treesten doonen. Irjentwäa es veleicht wäajen irjent een Dinkj bie ons haustich mootloos ooda besorcht. Ons fält daut, daut irjentwäa ons han wada mol treesten deit. Met disen selwjen Troost, dän wie jekjräajen haben. Wan wie dän Troost wiedajäwen. Soo, ekj hop, Gott haft to ons vondoag aula jerät, to mie haft hee sea jerät. Wan wie mootich bliewen, wan wie kraftvoll bliewen, de Heilje Jeist es bie ons, wan wie Zeijen von Christus, un wan wie de Trubbels, met dee wie nu stonen, kjennen, wan wie Gott dee jäwen. Dan woa wie verwoats gonen. Woa wie toop bäden. Himmlischa Voda, dankscheen fa disen scheenen Morjen. Dankscheen, himmlischa Voda, wie kjennen dit wada toopkomen, Jemeenschoft, wua ons aul heimlich jebannt. Aula toop ver die komen, die lowen, die priesen met Leeda, met dien Wuat, Herr. Ekj dank die doafäa, Gott. Fa dise scheene Tiet, waut wie kjennen haben. Muchst du daut wieda dit enthoolen un bäta. Ekj pries die, Gott, fa dien scheenet Wuat von disen Morjen. Daut du läfst. Du hast dän Heiljen Jeist jeschekjt, waut ons treesten deit hia, dän, wua wie sent. Du bätst fa mie un fa ons aula. Du bätst du, daut dien Voda ons woat bewoaren von dän Beesen hia. Wan wie diene Zeijen sent en dise diestre Welt, en dise soo väl Sind es, soo väl Trubbel un soo wieda. Du jefst ons Krauft, daut wie kjennen verwoats gonen. Un een Zeijen sennen fa die, Herr. Muchst du ons wieda Krauft schenkjen, muchst du ons wieda Moot schenkjen, muchst du ons wieda treesten en Schwierichkjeiten, soo daut wie kjennen daut Zeichnis, Zeijen sennen, waut wie sellen sennen fa die, Herr. Daut wie dien Wuat woaren wiedabrinjen, vekjindjen, un daut Menschen, un daut de Welt woat seenen, daut wie en die sent mootich un sent kraftvoll, because wie sent diene Kjinja. Wie sent nich mea Sklowen von de Sind, oba wie sent diene Kjinja un wie foljen die nu, Herr. Dankscheen. Dankscheen fa aules, waut du fa ons jedonen hast, waut du noch emma deist, waut du noch emma woascht woaren, un noch woascht doonen, waut noch ver ons es. Muchst du jeieet woaren, muchst du veharlicht woaren, wie wellen die danken un priesen en Jesus Christus sienen Nomen. Amen. Okay, let's praise the Lord. Wie oppstonen toom Säajen.